Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kini bersua kembali di my channel dan selamanya 80 vlog. Semoga teman-teman dalam situasi ceria, bahagia, senang dan tenang walau di mana juga berada. Sebelum itu jangan lupa berlangganan serta hidup kau loceng. Oke, hari ini adalah pertemuan Jumaat berkah di siri awal tahun baharu Islam 3 Muharram 1448 Hijriah. Okey, bersamaan hari ini sudah 3 maksudnya pukul 1:11 minit 29 darjah Celsius. Indah terasa pejam celik. Kini kita sudah berada di 3 Muharram. Guys, apa banyak para penonton setia, sahabat-sahabat ataupun padian yang berada di pelosok penjuru dunia ini. Okey, ini alhamdulillah pertemuan ini ringkas, ringan dan bersahaja sambil berhujah-hujah santai bertutuan macam manilah namanya ibadah silaturahim di alam maya waitiani. Macam manilah walaupun kita anda secara realnya di alam nyata, tetapi di alam maya ni pun bagiku adalah syukurlah kita kepada kehadrat ilahi subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala. Ini sahaja yang dapat kulakukan walaupun tanpa bersua bersama para penonton, tapi insyaAllah kita manfaatkan bersama. Syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Pertama-tamanya terima kasih kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana Dia yang memberikan kita nafas lagi untuk berlabuh santai ringan sejati seperti ini, dapat kita bersua bertemu, merapatkan tali silaturahmi ini, ukhuwah ini, agar kita berkekalan sampai syurga Firdaus jannah sana. Jangan kadang-kadang bila kita minta surga paling tinggi, macam itulah kita memohon di waktu kita bersolat, memohon kepada Allah, memohon keampunan. Begitulah guys seterusnya. Jadi Allah lebih suka kita memohon ampun, meminta atas keredaan kita ni, dan setiap kali bersyukur akan mencurah rahmat dari Allah SWT. Setiap kali bersyukur kerana kita menikmati hidup ini, bernafas dengan baik, alhamdulillah, kesihatan yang baik, pinjaman dari Allah SWT di muka bumi ini, sambil kita jadi itu berlabuh santai ringan sejati macam ni. Memang cara aku mengendalikan buat para penonton baharu yang belum tahu cara aku mengendalikan memang macam ni, walaupun ku duduk secara duduk berkongsi macam ni saja, ini jadi masalah. Yang penting penjelasannya, tutur katanya yang baik, tutur katanya yang elok, beradab, berilmu, berakhlak, tata susila, memanusiakan manusia, memanusiawikan manusia, ibaratnya begitu. Jadi daripada kefahaman dan kefalsafahan hidup ini, jadi sebagai generasi insan biasa ni, seperti biasa generasi 80-an ni, di era 80-an sehingga 2000-an ni dan seterusnya, seperti mana yang aku telah sebutkan sebelum ini di YT ku ni, generasi 80-an akan terus menerokai, menjelajahi, maksudnya secara amnya untuk menyalurkan saluran yang baik, bermotivasi dan berinspirasi. Jadi sebagai anak jati insan yang bergelalan selamanya ni, Kedayan ni pertamanya Kedayan lah bagi anak bangsa Kedayan. Jadi siapa lagi jadi itu akan merungkaikan dan istilahkan kehidupan yang hakiki ni, yang apa adanya ni. Jadi sebagai insan kita ni di dunia ni bebaslah, maksudnya bebas memilih jalan ni, tapi bukan kita melanggar perintah Allah. Bebas memilih jalan ni, kita berbalik kepada ajaran yang telah dituntun melalui Al-Quran. Begitulah padian sahabat. Jadi bukannya sembang kari, sembang kosong. Apa yang aku curahkan ini, bila kalian dengar baik-baik, tuntun dahulu channel ini sehingga habis, baru kalian tahu
apa motif dan inspirasi motivasinya harus aku salurkan. Jadi walaupun aku berbicara secara spontan, tetapi bukan bermaksud ianya hanyalah sekadar mitos, tetapi hanyalah adalah diberikan fakta. Jadi kalau di balik layar, kadang-kadang hanya macam mana kau bertutur begitu lancarnya, tapi alhamdulillah yang memberi lancaran ini adalah Allah SWT. Aku hanya menitipkan dan hanya menjalankan amanah ini untuk menyalurkan dan untuk menyampaikan semua apa yang ada. Maksudnya tutur kata ni yang baik datangnya dari Allah SWT, yang hilap datangnya dari diriku ini. Macam itulah Pak Adian. Begitulah perumpamaannya sebagai insan sejati yang bergelar dan selamanya ni anak jati Kedayan Limbang. Jadi aku sekali lagi sepanjang berkarya 6 tahunan ni sebenarnya Pak Dian adalah untuk meninggalkan jejak-jejak, maksudnya meninggalkan banyak memori di dalam YT Kuan ni untuk imbasan mengimbau untuk generasi anak-anak yang akan datang, contohnya cucu cicit kita ni. Mereka akan lebih akan mengetahui, memahami arti kehidupan yang hakiki ni di dunia ni, yang apa adanya ni hanya sementara, akhiratlah yang abadi kekal selama-lamanya. Jadi kita sebagai pelentur ni, maksudnya melentur buluh biarlah dari rebungnya. Kalau sudah menjadi buluh, tidak ada maknanya lagi tu bila nyawang tuha. Bukan yang tidak ada maknanya, boleh, tetapi ya sudah, kalau sudah menjadi buluh, kalau kau akan melentur buluh ni ya sudah karau. Nyawang Kedayan, katu bahasa berkedayan Buna ya, karau kalau jadi kau. Jadi kalau sudah melentur buluh ni biarlah dari rebung, supaya generasi demi generasi yang akan datang akan lebih faham suasana situasi hidup ini. Walaupun dia itu mencabar, tetapi kalau kita ikuti salurannya yang menepati, ikut panduan Al-Quran, apa yang kita harus kita nak inginkan boleh sahaja, tetapi jangan kita melanggarnya. Sebagai insan biasa yang berlalu selamanya ni, kalau di Limbangan ni, ini yang akulah Pak Dian sahabat. Mungkin kamu indah banyak yang mengenali juga di Limbangan ni, walaupun sama-sama orang Limbang. Indah banyak kamu melihat aku jejak aku, sama ada waktu siang ataupun waktu malam. Kebanyakannya aku di saat ini, apalagi menjangkau usia-usia remaja ni, untuk menjangkau separuh abad ni, ada 4 tahun lagi, boleh dikatakan separuh lah. Syukurlah, alhamdulillah. Tapi aku gunakan separuh abad ini pun jadi menghagak menjangkau, gunakanlah dengan kebaikan, perkara-perkara yang baik, yang menginspirasi dan memotivasikan manusia, memanusiawikan manusia. Begitulah pedomannya sebagai insan yang bergelar dan selamanya ni Pak Dian. Jadi sepanjang aku berkarya ni, kebanyakannya memang aku banyak berhujah, berkata dan sebagainya. Cuma jadi itu aku ingin melatih bagaimana bertutur ni dengan secara elok, berhemah, beradab, berilmu, berakhlak dan sebagainya. Cara kita ni melontarkan kata-kata ni apabila kita berhadapan dengan manusia yang pelbagai kerenah, pelbagai perangai. Jadi macam insan selamanya ni, lan selamanya ni indah jadi ni menganggap dia ini baik, parian sahabat. Dia ini pun seorang yang pendosa juga, kerana dosa pahala ni Allah yang menentukan segalanya. Cuma aku menyampaikan apa yang ada, mindset yang ada di minda ni, akal fikiran yang baik ni, yang jernih ni, kita gunakan selarikan dengan kebaikan. Begitulah. Jadi apabila kita salurkan perkara yang baik, anak-anak generasi baru maupun orang tua, insya Allah ia akan faham. Jadi untuk
menerajui, mengepalai. Jadi itu mengepalai ini maksudnya bukannya dia ini untuk menjadi ketua, bukan. Aku kalau untuk diberi pangkat di dunia ni tidak perlulah, cukuplah sebagai datuk. Maksudnya digala datuk nenek untuk cucu cicitku di siri yang akan datang. Macam itulah kalau untuk pangkat ni tidak perlulah. Tak perlulah. Allah dah akan tanya aku berapa banyak pangkat di dunia ni, tidak perlulah guys. Ini yang aku, bukan orang lain, aku. Satu juga untuk di balik layar, kebanyakannya hari ini aku akan meluruskan tentang ani. Usin ni sebenarnya kalau Pahdian kan tahu, sekali lagi berkali-kali berulang kali ku kan, jadi itu orang-orang di balik layar ada cerita-cerita yang cerita pasal usin. Okey, pasal usin ni memang masing-masing punya mencari. Aku ada kisah, walaupunnya kamu usin dawa Pahdian, tidak perlulah dirungkaikan sangat, tapi ada istilahnya juga. Walaupun usin dah Pahdian, jangan sangka 4 kaki 5 kaki. Siapa yang mengusung jenazah, siapa yang memandikan jenazah. Itulah istilahnya. Janganlah sesuka hati. Kalau kamu ngesai berhadapan dengan insan yang bergelalan selamanya ni, kamu akan faham. Aku ndak akan banyak menyalurkan, maksudnya indah aku akan berceloteh tentang usin dawa Pahdian. Tidak perlu semua itu. Yang penting adab, ilmu, akhlak, budi pekerti yang baik, tata susila, pertuturan budi bahasa itu, bercakap. Jangan kamu kan tadang aku. Cuma aku ingin memperbaiki dan memperhalusi lagi usin dawa Pahdian ni. Sesuka hatilah sebenarnya mencari usin, tapi jangan dipandang enteng. Bagi orang yang dia ingin mendangan, dia memang dia ingin tu. Aku pun bukan juga akan minta-minta usin kamu, maupun sahabat maupun Pahdian. Aku bukan meminta, selagi kudrat ni masih mampu berjalan. 4 keratan ni. Jadi untuk merungkai sedikit sebanyak usin, seringkali aku lontarkanlah melalui jadi itu balik layar, cerita di balik layar. Usin ni kalau diikut, contohlah ini kianya dia itu usin bernilai RM100. Sebenarnya kalau kau fikir dengan mendalam, usin ni hanya adalah kertas, cuma ia dicetak ada nilai RM100. Jadi cuba kamu fikirkan, kalau ia tidak ada nilainya, hanya kertas kosong secara realnya dan fakta. Jadi untuk ungkapan, untuk kumeluasakan, kau nak bangga sangat, usin yang banyak melimpah ruah, sekalipun aku tidak akan jadi itu terpersona. Tidak aku akan terpersona walaupun kau banyak melimpah ruah usin. No, yang aku akan terpesona bagaimana cara nanti bila berhadapan dengan Sang Pencipta di akhirat sana nanti, bagaimana untuk berjawab sesama, maksudnya berjawab di alam dimensi yang lain. Jadi untuk kata-kata hari ini, minta maaflah Kutu Pahdian, masing-masing lah. Kalau kamu kan mencari usin yang banyak, tanah yang banyak, harta yang melimpah ruah, mentuka yang banyak, umah yang banyak, silakan. Ada kalanya kadang-kadang itulah yang itu masing-masing punya pengertian, masing-masing punya perjalanan. Aku dari dulu azalinya yang azalinya, ini ungkapan fakta. Yang azalinya dari dahulu hingga sekarang, bukan jenis seorang yang pendengki, iri hati, cemburu dan sebagainya. Anilan selamanya ada tekad, ada pendirian tersendiri. Cuma kalau aku diremehkan, direndah-rendahkan, manusia yang bergeralan selamanya ni ada hati dan perasaan, kerana aku suka memanusiawikan manusia. Bukan aku merendah-rendahkan atau membanding-bandingkan dengan harta dunia ni.
Dah jangkau dunia hanya sekadar di genggaman, jangan simpan di dalam hati. Kalau nya kita ni monggo lepas tinggallah, walaupun duit melimpah ruah, harta yang melimpah ruah, mentukar basah-basah, rumah basah-basah akan tinggal juga, tetapi yang akan menyambungnya adalah anak-anak kita, generasi yang akan datang. Begitulah perumpamaannya. Jadi aku mengambil dunia juga dan akhirat kita ni persimbangkan. Untuk dunia ni kita mencari harta dunia ni adalah untuk menampung, mengisi paut, baju, cincinan ni, aksesorian ni, kacamata ni, habis disabut bah padian kalau kan tahu. Jadi apa yang haruskan kau banggakan hantap di dunia ni? Kau bosin, kau banyak usin, kau kaya ke kau aku dahayan di dunia ni? No, cuma itu rezeki kamu. Dah aku beri tahu di balik layar kalau sesiapa yang ingin mendekati aku bercerita tentang hal ehwal ani, kebendaan, kehartaan, aku akan jawab begitu. Nah mungkin aku akan celupa mulut sorry. Cuma tu kataku rezeki kamu. Allah titipkan rezeki kamu. Sehebat manapun sehebat kamu, Allah yang pilih kamu. Tapi kalau Allah nak tarik, hebat itu Allah pinjam. Jadi untuk saya ni apa yang harus ku nak dengkikan dan sebagainya. Janganlah sore. Hidup yang hakiki yang apa adanya ni padian hanya sementara, bukannya kekal abadi untuk selamanya, kerana akhirat yang selamanya. Ikuti selanjutnya. Okey, berbalik lagi kepada perbahasan pada hari ini. Itulah jangku buat para penonton, sahabat-sahabat maupun yang jauh di pelosok penjuru dunia ni. Cuma itulah jangku, kalau aku cuma berbaliknya adalah mendoakan. Kalau kau sakit, ku doakan segera secepatnya sembuh dari sakit. Yang belum punya anak, insya-Allah dikurniakan zuriat anak. Yang belum ada anak, dan yang soleh-soleha dan yang berhutang semoga beres lancar hutang-hutangnya, diberi dengan segera dengan jaya ya rabbal alamin. Dan semoga terus jadi itu diberikan sekali lagi kesihatan itu tetaplah yang baik dari Allah SWT. Seringkali ku doakan, dan sesekali pun aku pernah jadi itu berdepanan macam ni, aku doakan kau banyak rezeki, apa yang kau hajati yang belum kau sampai target, insya-Allah yang itu rezeki kamu. Jadi apa yang harus aku nak apanya dia itu dangkikan, kerana ini adalah masing-masing pemikiran, penilaian. Jadi kalau nyadangan hatimu unda basih, kau mana tahu kau punya hati basih ke juga. Sebelum kau menilai hatiku unda basih, tanya dulu dirimu, baru kau nanya diriku. Jadi kau dah cukupkah amal ibadahmu? Perbaiki dahulu sebelum mengata orang. Bersihkan dah bersih hati ini adalah kerja Allah SWT. Jadi kita kalau kita nak bersih hati, daripada dalam hati kita punya lontaran kata-kata itu yang melambangkan kebersihan. Tapi kalau dari nurani dari dalam ni, kalau dah jahat, mulut pun jahat. Tak ada istilahnya dari mulut hatinya baik. Kalau mulutnya jahat, hatinya pun jahat. Tetapi kalau dia dah bertaubat menjadi orang yang baik, pasti baik. Gitulah. Sebelum membahas diriku ataupun yang dia itu menceritakan tentang aku, fikir dahulu. Kalau hati kamu tu sudah bersih, bahawa tak boleh menilai aku hatiku dah bersih. Ini semua adalah kerja Allah SWT serta catatan malaikat. Itulah jangkau inspirasi motivasi ini adalah jadi itu seorang penyampai ni, ilham yang dia diberikan dari Allah SWT. Walaupun aku bukan seorang yang alim ulama, bukan seorang ustaz, tetapi sedikit sebanyak infaknya aku menyalurkan yang baik, bukan menyalurkan yang negatif.
Aku husnuzon, positif. Tengoklah di dalam channel Kuwaitiku ni, indah banyak yang aku menyalurkan perkataan-perkataan yang dah elok, semuanya yang baik. Bukannya untuk diri kecipta, walaupun secara di balik layar, kalau kamu ingin bertemu bual berceramah sama aku pun, aku akan jawab secara lantang dan secara fakta. Kamu ingat, senangkah untuk berhujah secara spontan tanpa kita menggunakan skrip ini? Berkali-kali kuungkapkan. Cuba kalau kamu tidak percaya, latih diri kamu, ambil kamera telefon kamu, buat macam mana, cakap kamu di dalam handphone masing-masing. Cuba. Itulah yang untuk kita ni menyalurkan ni, kita gunakan saluran ni dengan baik, sebabnya ini untuk menjadi tuntunan seluruh dunia, maksudnya world. Jadi sebagai anak Jati Kedayak ni, dari generasi 80-an sampai ke 2000-an ni, InsyaAllah akan menepati cita rasa anak-anak generasi yang akan datang. Macam itulah. Jadi untuk aku nak membangga-banggakan tab di dunia ni, tidak perlulah. Kerana penilaian Allah SWT itu adalah hati kita ni. Kalau hati kita ni jadi itu baik, insyaAllah bersih itu adalah bonus lah bagi aku. Bonus dari Allah SWT. Kalau ia bersih, Alhamdulillah. Kerana kita ni tidak dapat jadi itu ngagak-ngagak hati orang. Itu boleh dikatakan mengagak bah, kalau nyawang hatimu tunda wasih, kutu, kau boleh mengagak, tapi hakikatnya Allah SWT yang menilai tutur kata kita ni, adab kita ni. Jadi sebagai insan biasa ni, itulah saja untuk kata-kata ungkapan pada hari ini, motivasi inspirasinya. Karena yang baik datangnya dari Allah SWT. Kalau aku ada salah hilap, itu adalah dari diriku. Macam itulah. Jadi untuk vlog huraian santai ini adalah pertemuan Jumaat ini, 3 Muharram 1448 Hijriah ini, 31 derajat Celsius untuk saat ini, bersamaan 19 Jun 2026. Okey, manakala yang menunaikan ibadah umrah haji pada tahun ini, Alhamdulillah, semoga mendapat haji yang mabrul kedua tanah suci Makkah Al-Mukarramah, Madinah Munawwarah, dan selamat sampai pulang baliknya ke tanah air cinta masing-masing. Amin ya rabbal alamin. Okey guys, begitu juga dengan sebaliknya. Aku pun di suatu saat nanti, kalau ada lambayan dari Allah SWT, panggilan, ingin jauh hati ini kan menunaikan ibadah umrah. Jadi kalau kita berniat nekat, kita ni kalau sudah nekat ingin menunaikan ibadah umrah, kena kuatkan semangat, mental, fizikal, tumpukan perhatian lah untuk saat ini. Begitulah untuk saat ini. Kalau kamu kan tahu, Pak Adian yang terdekat maupun jauh di pelosok penjuru dunia, itu saja lagi untuk cita-cita aku, untuk lambaian dari Allah SWT untuk menunaikan ibadah umrah. InsyaAllah suatu saat nanti, tidak ada yang mustahil. Kalau Allah sudah berkehendak, Allah akan memampukan yang mampu. Walaupun kau kaya, banyak usin, kalau kau Allah dah manggil, Indah juga akan datang ke sana. Ini Allah akan memampukan yang mampu datang ke sana untuk beramal ibadah, menunaikan ibadah haji dan umrah. Jadi insyaAllah kata-kata hari Jumaat ini, semoga Allah mengijabah doa-doa kuat ni, insyaAllah, kepada para penonton maupun sahabat maupun padian. InsyaAllah kalian pun bila teringin suatu hari nanti, tunaikanlah, laksanakanlah niat kalian di dalam hati, sanubar yang paling dalam untuk menunaikan ibadah haji dan umrah. InsyaAllah, amin ya rabbal alamin. Okey teman-teman, untuk tidak memanjangkan blog ini, sekali lagi kalau aku ada salah-salah harap maafkan, kerana aku tidak terlepas sekali lagi untuk bertutur berkata apa saja yang untuk diungkapkan di dalam blog ini. Okey, seperti mana yang sudah dilalui sebelum ini ujahan-ujahanku. Okey, insyaAllah kita akan mengeblog lagi, maksudnya aku akan membawa jalan-jalan lah di sekitar yang mana aku akan ngeblog. Jadi tuntunlah
tontonlah untuk menjadi tuntunan, inspirasi dan motivasi untuk channel Lan Selamanya ni. Okey teman, kalau ada sumur di ladang, bolehlah aku menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang teman, bolehlah kita bersua dan berjumpa lagi di next vlog. Okey. Pulau Pandan jauh ke tengah, Gunung Daik bercabang 3, hancur badanku di kandung tanah. Budi yang baik dikenang jua untuk padian-padian, untuk sahabat-sahabat, untuk selama-lamanya. Amin ya rabbal alamin. Okey teman, jumpa lagi. Jangan malu dan yang segan untuk berlangganan ke channel Lan Selamanya ni, untuk menambah baik lagi kualiti produk vlog gua ni. InsyaAllah tuntunlah untuk menjadi tuntunan di hati para penonton setiaku. Okey teman-teman, sampai kita bersua dan berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman. Jumpa lagi teman. Ciao. Yes. Dadah. Jumpa lagi. Penutupnya macam mana? Okey. Dadah. Jumpa lagi.